الله الرحمن الرحيم. Si lǧiha-w s lferḥ ameqqran ad akent-iniɣ ferḥeɣ ula nekkini nufa iman-iw gar-awen. Axxam-agi, les jeunes, wa s-iniɣ, yeɛni lmes'ul hadi ddar, dar ccabab, Sid Lmudir, جزاك الله خير. Madam teddiḍ axxam-agi i yilmeẓyen, i tlemẓiyin, bac ad ɣren, wa ad issinen, wa ad xedmen, ncallah, ayen ilhan di lfayda n tmurt, di lfayda n yiman-nsen, di lfayda n twaculin-nsen. Xaṭer ilmeẓyen ilaq ad sɛun axxam deg ad d-awin tamusni, deg ad d-awin ttrebga, deg ad d-awin leḥdaqa, deg ad d-awin lefhama. Daɣ imawlan, ad sen-ibarek Rebbi, yeɛni, ixeddmen afud i dderya-nsen, xaṭer mkul tamurt s warraw-is. Tura, aytmaten, ur ṭṭwal ara fell-awen, asnas n tmusni. Awah Rebbi, tamusni ur ilaq ara ad tt-ncudd kan ar yiwen wass, xaṭer tamusni ad tt-neḥwiǧ di tudert-nneɣ merra. Am akken ur yezmir ara umdan ad iɛic bla l'oxygène, bla aman, bla lqut, bla tigad-agi qqaren-asent مقومات الحياة، عناصر الحياة، من هواء وماء وغذاء وكساء وإيواء ودواء. Ur yezmir ara bnadem ad ibedd ma yella ulac مقومات الحياة. Fell-as i tebna ddunit, tamussni s wazal-is. Yella yiwen uṣeḥbi, ad iɛfu Rebbi fell-as, yenna-yas: tamussni akked wedrim lhan i sin, ɛla kulli ḥal. Walakin adrim neɣ cci di ddunit ma tesɛiḍ, d kečč i yettɛassan fell-as. Ma tuɣeḍ ṭumubil, tḍebber-as-d agaṛaj, tesɛiḍ idrimen, d kečč ay iɛassen. Walakin tamussni, d nettat ara iɛassen fell-ak. Tamussni, d nettat ara iḥarben fell-ak, d nettat ara iɛassen fell-ak. Tamussni s wazal-is. Lukan nwala lejdud-nneɣ, ilaq ad teḥṣum tagi. Lejdud-nneɣ sɛan tismin f tmussni. Tismin f tmussni. Ad d-beggneɣ tamsalt-agi. Lejdud-nneɣ, imawlan-nneɣ ɛacen di lmizirya, laẓ, listiɛmar, lḥif. Tamurt-nneɣ tewɛer, d idurar, asemmiḍ, adfel. Mačči d ayen isehlen, walakin sɛan tismin f tmussni. Imi sɛan tismin, xedmen kter n tezmert-nsen. Xedmen lakulat s lḥif. U dayen nesteqsa imɣaren i ɣ-d-yeḥkan, ad d-awin zzwayel, ad d-refden ṛṛmel d ssiman d weẓru bac ad bnun. Ur d-usant ara kan qbel ad d-asent akk les moyens-agi, itrakturen, ibildizeren, ikamyunen. D tismin i sɛan. Kra n llaẓ, n tmazzar, listiɛmar, ur neɣri ara. Walakin, am akka ttqeṣṣireɣ tura yid-sen dagi watmaten-iw, nniɣ-asen ddunit d lakul, ddunit tettṛebbi, ddunit tesɣaray, tefka-d tamussni. D'ailleurs, win d-yeɣran di lakul n ddunit, lsas-is iǧhed, lsas-is iṣeḥḥa, tettṛebbi-d irgazen. Yelha lsas n win tmeḥnen. Meɛna lmeḥna trennu di leɛqel, lmeḥna tesɣaray ddunit d lakul, d lmadrasa tameqqrant. D acu tesɛa yiwen n lɛib, bac ad k-tesselmed yiwen n dders, ad txellṣeḍ ɣlay, mačči baṭel. Lidalik tura, ass n tmussni, ad d-hedreɣ cwiya ɣef tmussni. Ad d-iniɣ, c'est des messages akka d imecṭaḥ. Rrisala tamezwarut, ad d-iniɣ tamussni tesɛa azal. Yefka-as Rebbi azal, yefka-as Nnbi azal, leɛqel n ddunit yefka-as azal. Rebbi subḥanahu mi d-yenna: "قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون". D laya i ḥefḍen akk igerdan, meɛna Rebbi yefka-as azal. Di laya tamezwarut, iqra, tessnem-tt yakk. Ayɣer d-yenna Rebbi ɣer? Bac ad s-nefk azal i leqraya. Ayɣer zik ifellaḥen-nneɣ, imawlan-nneɣ, ad tafeḍ di lmizirya, ad t-id-yekkes seg yimi-s, ad t-id-yefk i mmi-s. Ad s-yini: "A mmi, ɣer kan. Ad k-d-awiɣ akerras, ad k-d-awiɣ astilu, ad k-d-awiɣ akarṭabl, ad k-d-awiɣ, almuhim ad teɣreḍ, ɣer kan." Akka neɣ mačči akka? Xeddmen tafellaḥt, xeddmen di lmeḥna n ddunit, bac ad sɣren arraw-nsen. Walḥemdulillah, acḥal i yettɛicen di lmizirya, arraw-nsen ffɣen-d ɣran, fehmen, ila axiri. Rrisala tamezwarut d ta, belli Rebbi yefka-yas azal i tmussni. Nnbi ucbiḥ ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d win itebɛen abrid bac n tmussni, D abrid yettawin ɣer lǧennet, bac ad d-yefk afud, ad d-yefk lkuraj i umdan iṭṭafaren abrid n tmusni. Yakk ugad yesɛan allaɣ di ddunit, yesɛan la sagesse, yesɛan lḥikma, nnan-d lɛilm d lsas, s yes ara tebnuḍ une civilisation. Ur tezmireḍ ad tebnuḍ lḥaḍara mebla tamusni. S lḥaḍara ara d-tawiḍ ddwa, s lɛilm ara d-tawiḍ ddwa, s lɛilm ara d-tawiḍ ad tebnuḍ ixxamen, ad d-tawiḍ l'architecte d amusnaw, s lɛilm ara txedmeḍ tafellaḥt, c'est vrai xedmen-tt ifellaḥen kan akka fellaḥin, s tejriba n ddunit. Walakin tura tella di lǧamiɛa, di tesdawit n Tizi Wezzu, l'agronomie, akken fani agronome, meɛna yeɣra tafellaḥt d leqraya, uṣul ɛilm zziraɛa, yeɣra-tent daxel lǧamiɛa. Ɛilm ṭṭebb, ɛilm biyulujiya, ɛilm lǧiyulujiya, ṭabaqat l-ard, yakk lɛulum, ɛilm lbiḥar, ɛilm lajinna, ɛilm lfaḍa. Tura lɛilm meqqer, yeǧhed s waṭas, yekcem di les spécialités. Tura a jmaɛt lxir, bac ad iniɣ belli lḥikma tenna-d ilaq ad nesɛu tismin f tmusni, u ilaq ad as-nefk akk tudert-nneɣ. Dɣa ad d-fkeɣ yiwen n wawal. Madam lɛilm yesɛa azal, tamusni tesɛa azal, ur ilaq ara ad s-nettak kan cwiṭ n lǧehd, cwiṭ kan. Tura s wawal i d-fkeɣ i ilemẓiyen imecṭaḥ, mačči mi s-tenna ccix issexdem lwajibat, lwajib lmenzili, neɣ imawlan-is ad s-in-xedmen ɣret, ad tafeḍ deffir n tilivizyu, zdat n tilivizyu lebda, ad iṭṭef télécommande, ad ilɛeb s tilivizyu. Si Mickey ɣer wayeḍ, si lfilm ɣer wayeḍ, si tmacahut ɣer tayeḍ, leqraya-s yeǧǧa-tt. Melmi d 11 n yiḍ yeɛya, yefcel, yediguti, mbeɛd ad iruḥ ad iɣer, acu ara yexdem lwajeb? Ima ad ikellex imawlan-is, ad sen-yeskiddeb, ad sen-ixdem lwajeb, ad ur t-yexdim ara. Mbeɛd ad yuɣal ikreh leqraya, mi ikreh leqraya, ad yuɣal yettcerrig lekwaɣeḍ-is. Tettwalim yaxi di lakulat. Après, di lkunji, ad d-ffɣen igerdan, ad iṭṭef akayi, ad t-icerreg. Pourquoi? C'est une question. Ayɣer, ayen? C'est-à-dire, yuɣal uqcic am akken ikreh leqraya-nni. Yuɣal am akken lkitab-nni d axṣim-is. Ur t-iḥemmel ara. Wagi d ugur ameqqran, lmurabbun, neɣ lecyax, wigad ixeddmen, iqeddcen di tmusni, ilaq ad rren allaɣ-nsen bezzaf ɣef temsalt-agi. Ad nehder fell-as mbeɛd kra n ttfaṣil. Ṣafi tura, nenna-d tamusni tesɛa azal di mkul zzman, di mkul lemkan, yeḥwaǧ-itt umeẓyan umeqqran. Imi teqqarem tura meḥw lummiya, xilla n tlakulat, neɣ akka acu? Meḥw lummiya. Ad tafeḍ tamɣart yesɛan 70 sna, 80 sna, ad tekcem lakul. Yiwen wass iruḥ ɣer yiwet dagi Tegzirt, Allah ibarek, ufiɣ 600 n tlawin i yeqqaren meḥw lummiya. Alors, sɛeddan yiwet n temɣart, Allah ibarek, nniɣ-as acḥal ɛmer-im? Tenna-k 78 sna leɛmer. Nniɣ-as sɛiɣ tis 30, tenna-k sɛiɣ tis 30. Ad teqqar, tenna-k qqareɣ. Nniɣ-as ad temmecčaḍ akked teslit-im, tenna-k seg wasmi bdiɣ leqraya, dayen, la paix. C'est-à-dire, asmi ur teqqar ara, testufa. Tɛuss tislit-is, ma nɣen waman, terwi, ma yerẓ lkas, tenger, ma yella lefṭur ad yewwer di lweqt, acu akka, tenna-yak lebda d amceččew, d lgirra n teslatin-iw. Tenna-yak seg wasmi bdiɣ leqraya, sɛiɣ lwaǧeb lmenzili, mecɣula, mačči ɣaya. Dɣa nniɣ-t-id mbeɛd awal di la conférence-nni, nniɣ-as a Rebbi, lḥemdullah, ilaq a tislatin, ssufɣet akk timɣarin bac ad ɣrent, bac ad thennimt. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli, lḥemdullah, tamusni-agi ur tcudd ara ɣer leɛmer. Mačči ilaq arma yebda ɣef 6 snin. Ma yella tura kunwi ay ilmeẓyen, ay arrac imecṭaḥ, tesɛam zzher, lḥemdullah, tesɛam imawlan, tesɛam imḍebbren i ken-ixedmen lakulat, atan ccix, Allah ibarek, yettɛettiben fell-awen lxir. A zik ulac, llaẓ, lmizirya, listiɛmar, lgirra, lmeḥna, awi-d kan ad d-yawi talqimt n weɣrum i yigerdan ad ččen, d aya. Mi mugan i qqaren i temɛemrin, amek qqaren? Steqsaɣ-ten, aṭas deg-sen. Lqut mi ara yečč, netta ad t-id-iheggi. Akini d nnuba-iw, ad d-heggiɣ aberkuc-nni neɣ seksu, wellah lukan tefkeḍ i lmal ur t-tetten ara. Ayɣer? Ur yessin ara meskin. i lmizirya, i lmeḥna, tura ass-agi smeḥt-iyi, tesɛam trisiti, tesɛam ordinateur, tesɛam ttawil, yella ttawil, zik ulac, ulac iqiḥ, nekk cfiɣ-d mi neqqar, di lweqt n zik, alors, yella meskin d aẓawali, wa d wexxam, at uxxam kerhen leqraya, parce que ad truḥ ad txedmeḍ. Akka ur t-yettawi ara s axxam, d ayen cfiɣ. Mi d-iffeɣ si lakul, ad iruḥ ddaw tzemmurt, ad s-iɣiz akka ad t-yenṭel. Ad t-yenṭel am lmeyyet. Deg usaci, ulac la cartable la walu. Ad t-yenṭel dinna, ad iruḥ s axxam, mi d-yuɣal ṣṣbeḥ, ṣṣbeḥ mi d-iffeɣ, ad as-id-iɣiz, ad d-yawi, ad iruḥ ad iɣer. Ulac akk lmeḥna, ulac trisiti, ulac ya, tella llamba n lgaz, llamba. Balak ur tecfim ara llamba-agi n lgaz. Tettak-d tafat akka d tamecṭuḥt akka. Ya Rebbi, ad twali iman-is. Dɣa wen-d-ḥkuɣ tamacahut n wass-a, qqareɣ akka deg yiḍ, ur ttwaliɣ ara, ttḍibaɣ, ttḍibaɣ armi tecɛel tmes deg ucebbub. Wellah ar tecɛel tmes deg ucebbub. Tecɛel, xaṭer d llamba, mačči d trisiti tesxedmeḍ akka. Ila akka. Ulac la tilivizyu, la ṛṛadyu, la, ila. Bɣiɣ ad d-iniɣ, tamusni tura teshel. Armi tura ugad yella internet ukada, tura tamusni tzemreḍ ad tt-id-tawiḍ, walakin rju. Ad d-uɣaleɣ mbeɛd acu d ddwa n tmusni. Tamusni weḥd-s yezmer ad thudd bab-is, wa thudd tawacult, wa thudd ddunit merra. Ad d-hedreɣ mbeɛd fell-as. Tura ṣafi nemsefham di tamusni tesɛa azal. Tagi, le message amezwaru. Deuxième message, tamusni mačči d yiwen n ubrid. Cumuliyat lɛilm. Ur d-qqar ara la médecine weḥd-s i iṣelḥen. Neɣ ad d-yas yiwen akin l'informatique, d nettat i d ṣṣeḥ. Wayeḍ iqqar la géologie, akin la géologie, d nettat i d ṣṣeḥ. Yiwen iqqar, par exemple, iqqar di lǧuɣrafya u ttarix, wayen kan ilmeẓyen aṭas i tt-ikerhen, akin di lǧuɣrafya u ttarix, d nettat i d ṣṣeḥ. Ad yessiɣ tarix ccuɛub, tarix lḥaḍarat. Yiwen iqqar les langues, tamaziɣt neɣ tarumit neɣ tanglizit, akin di la langue i d ṣṣeḥ. Yiwen iqqar ccariɛa, akin d ccariɛa i d ṣṣeḥ. Ad akent-iniɣ, tamusni akken ma tella, telha, tenfeɛ, tesɛa azal-is. D acu, mkul yiwen ad yextir lebɣi-s. Ma yella yiwen yebɣa ad yexdem la médecine, ad yenǧeḥ, ad yerbeḥ. Ma yella yiwen yebɣa la géologie, yiwen yebɣa l'agronomie, mkul yiwen ad yextir lebɣi-s. Xaṭer d lebɣi i d-yettaken l'énergie, i d-yettaken ṭṭaqa. Ur iɛeggu ara bab-is. Mi ma yella yiwen yebɣa yiwet la spécialité, tefkiḍ-as tayeḍ, ad yekreh, ad yeddiguti. Tfehmem le message-agi, a jmaɛt lxir? C'est des messages kan akka, ur ṭwileɣ ara fell-awen. Troisième message, acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Ad d-wekkdeɣ ɣef lqanaɛa. Maɛlic, eǧǧ-it, eǧǧ-it. Ah, eǧǧ-it. À l'aise, à l'aise. Eǧǧ-it. Ɛadi, ɛadi. Di leɛnaya-k ur tt-teǧǧiḍ, di leɛnaya-k d lmelḥ n lmuḥaḍara-agi. D aqcic amecṭuḥ, amecṭuḥ, c'est normal, ad tleɛɛeb, ad tsuɣ, normal, ɛadi. Tagi d sser, d ṭṭufula-ines. Mačči d argaz yesɛan 30, 40 sna. D tamecṭuḥt ad tleɛɛeb, ad texdem akken texdem, tesɛa lḥeqq. Alors, bɣiɣ ad d-iniɣ ɣef temsalt-agi n tismin. Ad d-uɣaleɣ arma d ɣur-s. Tismin ad d-tawi lqewwa ara yessiwḍen bab-is bac ur yesɛi ara tawant. Leqniɛa di tmusni diri-tt. Tfehmem-iyi-d le message? Leqniɛa di tmusni diri-tt. Sɛu leqniɛa di lumuṛ wiyaḍ, maɛlic. Tkesbeḍ lerzaq n ddunit, sɛu leqniɛa. Ur tesɛiḍ ara leqniɛa, kif-k leɛqel. Attention. Aṭas n wigad yettakren, d acu d ssebba? Xaṭer ur yesɛi ara leqniɛa. Ma yesɛa amelyun drus, ma yesɛa 10 drus, lebda yebɣa ad d-yawi, ad d-yawi si rrecwa, ad d-yawi si ayen yufa ad d-yawi. Walakin, ma yella di tmusni, ur ilaq ara ad tesɛuḍ leqniɛa. Anda tewwḍeḍ rnu, alamma d le top. Ulac le top di tmusni. Xdem tazmert-ik. Ulamma tekfiḍ leqraya-ik, tewwiḍ diplôme ad txedmeḍ. Tamusni ur tcudd ara ɣer diplôme, attention. Aṭas ur nesɛi ara diplôme, walakin wellah ar sɛan tamusni tameqqrant ɛlayen. Tfehmem-iyi-d le message-agi-inu? Ṣṣeḥ d allaɣ, d tamusni ur nesɛi tilisa. Yakk anda tufiḍ lɛinṣer n tmusni, agem-d. Anda tufiḍ tala n tmusni, refd-d, leqḍ-d. Ayɣer zik imɣar-ik ad d-leqḍeɣ tamusni? D alqaḍ. Ad yelqeḍ tamusni. Anda tufiḍ tamusni, leqḍ-itt-id, ur ilaq ara ad tesɛuḍ leqniɛa. Lmisaj wayeḍ, ad d-hedreɣ tura f yimḍebbren, ama d imawlan, ama d lakulat, ama. Awah a Rebbi, imawlan ilaq ad ẓẓun leḥmala n tmusni di dderya-nsen. Wagi d le rôle imawlan. Baba-s, yemma-s, jeddi-s, jida-s. Xaṭer ayɣer? D tamusni i d ṣṣeḥ. Mačči d adrim. Lukan ur nxeddem ara akka, ad uɣalen warrac-nneɣ ad ttruḥun ar ddexxan, ad znuzun kawkaw, wa s-yini mbeɛd, d acu tewwi tmusni? Ha-t-an leflan yesɛa la licence ur ixeddem ara. A ben nekk ad xedmeɣ ṭṭabla n ddexxan akked ccemma, akked kawkaw, xir la licence, c'est faux. Ur ilaq ara ad tcuddem ger tamusni akked lqut. Attention, c'est faux, xaṭa. Attention. Tamusni tesɛa azal. Ma yella d lqut, aṭas i nessen f lɛulama dagi tmurt n Leqbayel, yesɛa tamusni tameqqrant, walakin ixeddem d afellaḥ, ixeddem d amaṣut, d amenwizi. Mačči d lɛib, lxedma tesɛa lqima-s. Ur ilaq ara neḥqer lxedma. Win ixeddem s ubali, wa ixeddem d amaṣut, wa d amanœuvre, wa d afellaḥ, normal. Lxedma tesɛa lqedr-is, tesɛa azal-is. Ma yella tcuddem, tcudd ger leqraya akked lqut, c'est un grand problème. Wagi ilaq ad t-ndawi, d aṭṭan ameqqran, ilaq ad t-nekkes seg walleɣ-nneɣ, u ad t-nekkes seg wulawen-nneɣ. Nemsefham? Wagi d imawlan. Ad d-nuɣal ɣer lecyax n lakul, daɣ kif kif, sɛan un grand rôle. Xaṭer d nitni daɣ i ilaq ad ẓẓun leḥmala, leqraya n tmusni deg wallaɣ n warraw-nsen neɣ n warrac i yeqqaren igerdan. Ayɣer? C'est pour ça, smeḥt-iyi, ma yella arrac ur ḥemmlen ara leqraya, acu ay ɣren? Ad kerhen leqraya. Tura ad ɛawdeɣ asteqsi d-nniɣ. Est-ce que tettwalim di les congés, tikwal ma yekfa semestre neɣ arrac ttcerrigen tiktabin-nsen? Yella neɣ xaṭi? Yella. Ṭayeb. D acu-t ssebba-s? Wi yezmer ad iǧaweb si lqaɛa. Pourquoi igerdan-nneɣ kerhen leqraya? Tagi d tamezwarut. Pourquoi arrac-nneɣ ṣṣbeḥ ur yetteffeɣ ara ɣer lakul alma s uṭebbeɛ? Akka neɣ mačči akka? S leḥlawat, tikwal s uɛekkaz, wigi yesxedmen aɛekkaz. Akka neɣ mačči akka? S leḥlawat, s chewing-gum, s ccukula bac ad yeffeɣ seg uxxam. Mi d-iffeɣ si lakul d lkunji, akken ad d-iffeɣ deg portail, tikwal daxel lakul, ad ildi akarṭabl, ad ikumaṣi ad ittcerrig. Pourquoi? Bɣiɣ la réponse-iw. Fket-id kan akka, tamecṭuḥt, lǧawab. Tfeḍḍel. Tfeḍḍel. Parce que zemreɣ ad k-d-iniɣ amek ttwaliɣ nekkini, agrud-nni, déjà ulac lḥaǧa ad t-id-ijebden ar lakul-nni. La méthode n ccix-nni, yezmer ikerh-itt, ur t-teɛǧib ara. Yezmer ayen akken yeqqar ur t-yejbid ara. Barakallahu fik. C'est une réponse. Wa d-yefk la réponse tayeḍ. Afket ziɣ allaɣ n ṛṛay-nwen. At wagi ur ḥercen, a sidi, qefzen, sɛan lḥikma, sɛan tirrugza, sɛan... Sennig wul. Barakallahu fik a ustad. Ṣaḥi. Tfeḍḍel. C'est une pression, pas de pression. C'est une pression, Iɛac la pression, bac ad yeddifu deg la pression, ad t-icali. Ṣaḥi. Troisième réponse. Quatrième. Ṣaḥi, tabeddi. Wallah ma sliɣ, ɛawed-iyi-d kan, ur sliɣ ara mliḥ. Peut-être avec leurs parents, ils considèrent des fois la mosquée comme un ennemi. Merci. Barakallahu fik. Ṣaḥit. Twalam les réponses? Ṣeḥḥant akk les réponses-agi i d-teslam, yak? Ṣeḥḥant yakk. Ṣafi, ayɣer d-fkiɣ akka la question-agi, bac ad d-iniɣ uguren i ttɛican ugerdan ilaq ad s-t-nekkes. C'est bon? C'est-à-dire, aqcic-nni yesɛan la pression, aqcic-nni yesɛan lqanaɛa, ilaq ad tenṣu deg-s, xaṭer d aqcic, isem-is aqcic. Tettut ara. D agrud mecṭuḥ. Safi, wagi le rôle-nneɣ d imeqqranen i yesɛan la responsabilité f imecṭaḥ. Amek ara iḥemmel leqraya? Ama di texxamt-is anda yettɛici, mačči kan d les photos-nni mɛak ya lxeḍra. Maɛlic, surtout weqt lfutbol, mačči d lɛib. Ma yesɛa mɛak ya lxeḍra, les joueurs, Krim Zia, smeḥt-iyi, ur ara. A sidi, bac ad tḥerkem akka ciṭṭaḥ. Walakin da, ad yissin lqima n tmusni, lfayda n leqraya, lfayda, asiḍ akken i teqqareḍ, allaɣ-ik ad yettimɣur, akken i teqqareḍ, ternuḍ di leqraya, ad tesɛuḍ azal-ik, ad tesɛuḍ lqima. I leḥmala n tmusni, d nekkni d imeqqranen i ilaq ad tt-neẓẓu deg daxel n wulawen, n wallaɣen ilmeẓyen. Tura di lxatima, xaṭer smeḥt-iyi, mazal-iyi rebɛa les conférences ass-agini, Bumerdas, Rraya, beɛd Lezzayer. Safi, cwiṭ kan, incallah, timlilit tiyaḍ, incallah, ad ken-nefk cwiya n débat ɛla kulli ḥal, wala kan quelques minutes. Bɣiɣ ad d-iniɣ di tayyara, ad d-iniɣ tamussni, ma yella nerna-yas ttrebga, ad tuɣal ad tenfeɛ, lɛilm nnafiɛ, tamussni, ma nekkes-as ttrebga, ad tuɣal ad tḍur, ad tetthuddu. العلم النافع d acu-t? Tamussni nefɛen, tin ay icudden ɣer les valeurs, ɣer lqiyam, ɣer ttrebga. Ad tenfeɛ bab-is, wa tenfeɛ tawacult-is, wa tenfeɛ tamurt-is merra. Ma yella tamussni tebɛed f ttrebga, ad tuɣal ad thudd. Ayɣer qqaren imɣaren, efk-iyi-d lfahem ulama ur yeɣri wara? Llan wigad yeɣran, ma ur sɛin ara ttrebga, ad uɣalen ur fhimen ara, ur ḥdiqen ara, ur tturebban ara, ad ssefsaden, ad ssexṣaren, ad ttḍurrun. Ansi d-yusa akk lecɣal-agi? Diplôme yesɛa-t, lkaɣeḍ yesɛa lekwaɣeḍ. Walakin wallah ma yenfeɛ ɣir ṣṣeḥ. Ssneɣ akk Lezzayer, 48 wilaya, timura n berra, lḥemdulillah, aṭas i tt-ẓriɣ. Waṭas les débats ouverts, les dialogues, les séminaires, les congrès au niveau international. Ssufɣeɣ la conclusion, yak dina ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, ma yenfeɛ ɣir ṣṣeḥ. Ma yella yesɛa diplôme d ameqqran ɛlayen, la ttrebga, la les valeurs, la leqder, la lḥerma, la walu, d acu lfayda? Am ttejra mebla lɣella, ttejra. Truḥ tura sɛu ttejra, teqqim kan akka. Bon, ad d-tefk tili, ok. Walakin ma yella neẓẓa tazemmurt, nettraǧu azemmur. Neẓẓa ččina, nettraǧu ččina, neẓẓa tazdayt, nettraǧu ttmer, neɣ ala? U da akk di tayyara, awah a Rebbi, ad nuɣal s agerruj i ɣ-d-ǧǧan imezwura, lejdud-nneɣ, trebba-ten ddunit, trebba-ten ddunit, walakin wellah ar d-fkan la crème n tudert-nsen. Fkan-d des conclusions, des synthèses, ara yenfeɛ wemdan, ara yenfɛen amdan di tudert-is merra. Wa wen-d-iniɣ, ar nufa tamussni ar yemɣaren-nneɣ, wellah ma nufa-tt i tesdawit, di l'université. Ur d-nniɣ ara kan akka. Yiwen wass bac ad xetmeɣ deg yiwen congrès national meqqer mliḥ, wwiɣ-as-d lemtel, ḥefḍeɣ-t f yemɣaren. Dinna llan sin imedyazen, ccuɛara, l'udaba, lɛulama, ukada, nekk jebdeɣ-d seg ugerruj n teqbaylit. Alors asmi nniɣ-t-id s teqbaylit, terjmeɣ-t-id s taɛrabt, mbeɛd i qqaren wagi ilaq ad nexdem fell-as taktabt, taktabt tameqqrant, yesɛan 500 neɣ 600 les pages, bac ad tfesrem kan awal i d-nnan imezwura. Seg-s ara xetmeɣ, ncallah. Ḥefḍeɣ-t i yiwen umɣar, fell-as yeɛfu Rebbi, yesɛa di lweqt-nni 96 sna. Nniɣ-as: "Amek i tesseḥfaḍem zik, amek i tesɣarayem? Tura s lakulat, ikayiten, les ordinateurs, ukada." Yenna-k: "Zik amek i nḥeffeḍ di tejmaɛt, ad d-nejmaɛen yimɣaren, lqeḍ tamusni." Yenna-k: "Ayen i d-leqḍeɣ, ad k-t-id-fkeɣ." Aṭas i d-ḥefḍeɣ fell-as, ur ttasem ara s lɛalem abeɛli. Lɛalem abeɛli. Abeɛli sidi ur d-yeffiɣ ara si lakul. Yeɣra di ddunit. Aywa. D acu i d-yenna? Yenna-k yiwen wass, yiwen n umɣar, nnan-as: "Ay amɣar, Hḍer-aɣ-d f trugza. Tirrugza, Leqbayel ttzuxxun s trugza. Aya mi qqaren ccbaḥa n urgaz d tirrugza, ccbaḥa n tmeṭṭut d leḥya. Tagi d taqbaylit. Teslam a tilawin, teslam ay irgazen. Ccbaḥa n urgaz d tirrugza, ccbaḥa n tmeṭṭut d leḥya. Wagi d awal agerruj n zik. Nnan-as hḍer-aɣ-d f trugza. Yenna-yasen macahu, yeḥka-yasen tamacahut bac ad fehmen tirrugza. Yenna-yas yiwen wass, tasekkurt xerben-as lɛecc-is. As-qqaren hḍer-aɣ-d f trugza, acu k-yewwin ar tsekkurt? Acu d rreɛda-agi? Ur ten-tsami ara, ha? La technologie tewɛer. Ur tt-yeɛǧib ara la technologie-agi. Ad nehder f tjaddit, ad qqaren kuni civilisé. Walu, ad nehder ɣef tjaddit. Yenna-yasen macahu, yiwen wass, tasekkurt ixreb-as lɛecc-is. Yewɛer ma yexreb lɛecc. Awal s lmeɛna-s. Am akken nekkni, yiwen ass ixreb lɛecc-is, ad tafeḍ tameṭṭut tebra, argaz iṣeḥḥa yuɣal yehlek, d amerkanti yuɣal d aẓawali. Wagi ma as-ixreb lɛecc-is, d axeddam, mbeɛd yeffeɣ si lxedma, yufa-d iman-is ulac. Ixreb lɛecc n umdan, awal s lmeɛna-s. Yenna-yas tasekkurt ixreb-as lɛecc-is, ad tettnadi si ṭṭejra ar tayeḍ, si tzemmurt ar tayeḍ. Tamacahut ɣezzifet, teḥwaǧ waḥed nneṣ n ssaɛa, walakin ad tt-id-nextaṣer akka s lemɣawla. Yenna-yak tewweḍ ɣer yiwet n ṭṭejra umi qqaren tulmut, tin yellan deg wasif. Tulmut. Tessnem tulmut ay ilmeẓyen? Tessnem ara, maɛlic. Ruḥ si mɣer si medden. Tulmut. Tenna-yas, nnaɣ a tulmut, ad kem-ihdu Rebbi, eǧǧ-iyi ad bnuɣ lɛecc-iw. Lɛecc-iw yexreb. Tulmut tenna-yas xaṭi. Tenna-yas nekkni s wulmu nettaɛlay nkennu. Nettaɛlay nkennu. Ruḥ ad truḥeḍ, nuggad tameddit ad nettemlummu. Awal ẓẓay. Xaṭer ma yella tebna tsekkurt lɛecc-is f tulmut, simi tettaɛlay, simi tkennu, ad yuɣal yexreb lɛecc-nni, ad yeɣli, ad iɛeddi ugrud ad t-yessami kan ad yeɣli. Mbeɛd tasekkurt ad tlum tulmut, tulmut ad tlum tasekkurt. Tenna-yas nekkni s wulmu nettaɛlay nkennu. Daɣen deg-s lmeɛna, meɛna lɛebd yili modeste. Yettak-ak Rebbi lerzaq deg At Wagnun, ur ilaq ad tḥeqreḍ igellilen. Modeste, tawaḍeɛ. Tesɛiḍ leqraya, ur ḥeqqer ara ugad ur neɣri ara. Ruḥ s leɛqel, s ttawil. Qqaren daɣ Leqbayel, irqiq ad tuzureḍ. Sin imeslayen kan, irqiq ad tuzureḍ. Llan kra lɣaci ttuzuren, ttuzuren, alma yeṭṭerḍeq. Yettcuffu, yettcuffu, zzux, zzux-nni qqaren akken. Kan s ttawil, s ttawil. Ur tezmireḍ ad tcergeḍ lqaɛa s iḍarren-ik, ma tleḥḥuḍ, ur tezmireḍ ad tiɛliḍ akter n wedrar. Ruḥ kan s ttawil. Yenna-yas nekkni s wulmu nettaɛlay nkennu, ruḥ ad truḥeḍ, nuggad tameddit ad nettemlummu. Tasekkurt meskint ijreḥ wul-is, truḥ ɣer ṭṭejra di lɣaba. Ṭṭejra umi qqaren zzan, ɛlayet Allah ibarek, tenna-yas ad kem-ihdu Rebbi, ɛlay ccan-im. Eǧǧ-iyi ad bnuɣ lɛecc-iw sufella-m. Tenna-yas jamais. Tenna-yas nekkni s zzan nettaɛlay nettwigzam. C'est vrai. Mi ara yekcem ufellaḥ lɣaba, mi iwala ṭṭejra ɛlayen, tiṭ-is ad teṭṭef deg-s. Ad s-yini tagi, ad tt-gezmeɣ, ad tt-xedmeɣ les pieds droits bac ad yebnu. Ma d amenwizi, ad tt-yexdem i la menuiserie-ines. Ṣafi da, i ma yella yegzem-itt ufellaḥ, lɛecc-nni daɣ ad yexreb. D acu ad d-yeggrin? Ad d-teggri tuzzma, tewɛer tuzzma, attention, tuzzma n tmeddit. Tenna-yas nekkni s zzan nettaɛlay nettwigzam. Ruḥ ad truḥeḍ, nuggad tameddit ad nettemyuzzam. Tewɛer tuzzma. Tasekkurt meskint truḥ almi tewweḍ ar tezdayt ɛlayen. Ulac wi yeɛlayen am tezdayt. Tazdayt. Ur truḥ ara s aṣefṣaf. Aṣefṣaf-nni daɣ yeddem-it waḍu. Truḥ ar tezdayt. Tazdayt stabilisée. Ṣaḥ? Teǧhed, ɛlayet, tettak-d ttmer. Tenna-yas ad kem-ihdu Rebbi, eǧǧ-iyi ad bnuɣ lɛecc-iw sufella. Acu i s-tenna tezdayt? Tenna-yas nekkni s ttmer nettaɛlay ntemmer. Ṣaḥ? Simi tettaɛlay, simi tettak-d lɣella, tettak-d ttmer. Tenna-yas nekkni s ttmer Nettɛalay ntemmer, bnu lɛecc-im ur ttaggad, neḍmeɛ di Rebbi aɣ-yeṣṣer. Tagi d tirrugza, argaz ixeddem, iḍmeɛ di Rebbi ad t-yeṣṣer. Ǧǧiɣ-awen talwit. Salam ɛlikum. Tanemmirt-ik a Ccix, imeslayen-nni, imeslayen sɛan tamemt, s wazal-nsen, s lqima-nsen. Ttmenniɣ di Ṛebbi, ncallah, wid d-isellen awal-agi fehmen akk d acu d-nniɣ. U tura ad nessaweḍ i kunwi, seg win yesɛan awal, aseqsi, yerna tamusni, merḥba s useqsi-nwen, merḥba s wawal-nwen. Ad wen-d-iwajeb Ccix Saɛid ayen yernan cci-agi. Azul fell-awen. Ad ayen-nneɣ ccarwa lehdur-agi d-ihedder le conférencier-agi. C'est la première fois, aql-i 58 sna leɛmer-iw ur ẓriɣ la conférence am tagi. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wagi, lehdur-agi, win yestehzan yeffeɣ ubrid, ad yuɣal ubrid. Mennaɣ-k di Rebbi, yukkan chaque 2, 3 mois, ad tili une conférence comme ça, ad s-nḥess les jeunes-agi, mennaɣ-k di Rebbi, ad ttḥessisen mliḥ mliḥ, bac akkenni ur yetteffeɣ ara i ddunit. Parce que tout a une fin. يعطيكم الصحة, ça fait plaisir, et je vous remercie les organisateurs-agi ixedmen wannect-agi. Et je vous remercie. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt ɣef tmeslayt-agi i d-tenniḍ. Ya ɣur-neɣ, ya kan ar mliḥ. Ad d-iniɣ azul fell-awen. Aseqsi tefkiḍ seg-i, ad tefkiḍ-aɣ-t-id i nekkni, nekk tura ad t-id-rreɣ i kečč. Bɣiɣ ad ẓreɣ tamuɣli-nnek, amek twalaḍ, tzemreḍ ad d-tennuḍ i nekkni, ad nexdem i warraw-nneɣ, les démarches nezmer ad nexdem, bac ad iḥmilen leqraya-nsen, bac ad gerrzen di leqraya-nsen. السلام عليكم. Bon, j'ai une question par rapport à un verset coranique. Qqaren-as: يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن علم الآخرة غافلون. Quatre explications, quatre versets, si possible. Azul fell-ak ar dagi, ɣur-neɣ wat Wagennun. Sɛiɣ aseqsi, yeɛni, ɛla kulli ḥal, ɣef la culture berbère. Zik, asmi nettɛici nekkni d les jeunes imecṭaṭaḥ, llan imɣaren n zik, timɣarin, yemma ɛzizen-nneɣ, jeddi-tneɣ, ttjemmaɛen-aɣ-d irkelli zik, ttjemmaɛen-aɣ-d tameddit, par exemple, tameddit, ma d imensi, ma d-iḥḍer lukan ṭṭes, ttjemmaɛen-aɣ-d akken akk ɣef tikkelt, ḥekkun-aɣ-d timucuha, lehna irkelli. D acu d ṛṛay-ik, yeɛni, ɣef la culture-agi, yeɛni, d agerruj ameqqran, nesṛuḥ-itt di la société-nneɣ. Acu d ṛṛay-ik ɣef lecɣal-agi? Axaṭer ttwaliɣ aṭas la communication gar ugrud akked les parents, ça n'existe pas. Zeɛma ad tafeḍ agrud, il communique mliḥ akked l'ordinateur, akked l'internet, akked baba-s, neɣ akked yemma-s. Zeɛma ad d-tiniḍ igerdan, neɣ akka tura, ccɣel, ccɣel uɣalen c'est des machines. Atan akked lkayi-ines, atan akked l'ordinateur, atan akked l'internet. La communication akked baba-s neɣ akked yemma-s ulac. C'est un problème. Yeɛni, le souvenir neɣ n jeddi-tneɣ akked yemma-tneɣ ɛzizen akk, d souvenir ameqqran, ma d-nemmekti timucuha ḥekkun amek. Iwa, yebɣa ad d-yerr aseqsi, d iwajeb ɣef wid d-fkan i watmaten-nneɣ. معنى الحديث الرسول صلى الله عليه وسلم: من أراد الدنيا فعليه بالعلم، ومن أراد الآخرة فعليه بالعلم، ومن أراد المزيد فعليه بالعلم. أرجو من حضراتكم تقدموا طريقة نكسب هذا العلم. Semḥet-iyi, sɛiɣ ad iliɣ yid-wen akter, yeɛni, walakin d ayen kan, ma d-newweḍ lweqt de rendez-vous wiyaḍ. Ncallah ad timid tayeḍ, a Sidi Rebbi. Tamezwarut, ad k-sǧiɣ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa f ayen tenniḍ, u ncallah ad nili ɛinda ḥusn ḍḍenn. D lwajeb-nneɣ bac, yeɛni, ad nemɛawan lmujtamaɛ-agi-nneɣ, timetti-nneɣ, igerdan-agi-nneɣ, d lmes'uliya-nneɣ, ilaq ad ten-nerfed, ilaq ad ten-nɛiwen, ilaq ad neqdec fell-asen, ilaq igerrujen-agi imezwura i d-ǧǧan, ilaq ad ten-nissin d imecṭaḥ, parce que c'est un trésor, l'héritage, mačči d trika, d akal, d tamurt, d tazemmurt. Wigad-agi yeqqar Ccix Muḥend Ulḥusin, yak tamurt teddin imawlan. Tamurt am tagi d At Wagnun, leflan yekseb-itt, 1940, après, netta yemmut, yeǧǧa-tt-id i wayeḍ, tbeddel imawlan. Walakin tagerruj-agi-nneɣ, d agerruj, ad nuɣal leqrun ar deffir, ad t-nḥafeḍ, ilaq ad t-neḥrez. C'est notre devoir. U j'aimerais bien ilmeẓyen-agi n wass-a, ur ilaq ara kan dinna, aqcic-agi n yeɛṭih ṣṣeḥḥa, ad yuɣal uqcic yeqqim d internet, parabole, ukada, ulac la setti, la ḥebbu, la jida, la jeddi, la walu. Wala ad iḍaɛ. Ad iḍaɛ, d ṣṣeḥ. Walakin ma yuɣal yeṭṭef di tjaddit, yeṭṭef di lǧedra, d winna d lsas iǧehden, d winna d lsas iṣeḥḥan. Bon, wagi ṣafi tamezwarut, tis snat, aseqsi i d-rriɣ. Netta d tidet, igerdan, mi ara yeṭṭef akayi-ines, ad t-icerri, neɣ taktabt-is. Yeɛni, tettxedem normal, akken tesɛa lmelḥ. Suɣ-ayen-nni au maximum. Suffeɣ-d akk, ɛadi. Ṣaḥi, issin, issin, a tuḥrict. Isem-im? Neɣ tabaḥant. Acḥal di leɛmer-im? Acḥal leɛmer-im? Ṭṭef-itt-id part s winna. Acḥal leɛmer-im? Arwaḥ ziɣ, arwaḥ ziɣ, arwaḥ. Ṣaḥ. Maca. Allah, ṣaḥ, arwaḥ, arwaḥ. Maca. Taxuṣayt. Ṣaḥ, tura kif ay tɛawed dagi, ad nehḍer i wigad i d-semḥasen, yak? Ṣaḥ. Maca, maca. D acu mi ara d-iniɣ, agrud, llan plusieurs facteurs, am akka teslam. Ya imma iɛac la pression. Ya imma ccix n lakul-nni ur t-iḥemmel ara. Xaṭer semḥet-iyi a ccix yellan dagi, des fois ccix ɣelḍen, am akken nɣelḍ yakk. Mi ara yessexdem la violence, aɛekkaz, isuɣan, mbeɛd yewwi-d zéro, ad iruḥ s imawlan-is ad s-rnun, tewwiḍ-d zéro, keččini ifek lǧiran, ifek kada. Ad netteẓẓu deg-sen yir tismin. C'est faux. Yewwi-d zéro. Ini-as a mmi maɛlic, tewwiḍ zéro. Ass nniḍen ad d-tawiḍ, ncallah akter. 5, 10. Yeḥka-yi-d yiwen tejriba ḥaqiqiya. Netta d tmeṭṭut-is. Ini-ak yiwet n yelli, ini-ak mi d-iwi la note tamecṭuḥt, yemma-s ad tt-tekkat. Ini-ak ass-nni nekki nniɣ-as a yelli, ur s-ttak ara akk akka ad twali yemma-m, awi-t-id i baba. Smeḥ-iyi, des fois tafeḍ, ça dépend. Ass-nni ak tewwi-d zéro. Zzher-is tewwi-d zéro, amek i s-yenna? Ini-as a yelli, ma yella ddaw zéro ḥaǧa, awi-t-id, mi ddaw zéro awi-t-id, qebleɣ-t. Tenna-as ur zeɛfeɣ ara fell-as, ur zeɛfeɣ ara fell-am. Tzemreḍ ad d-tawiḍ akter, cwiya lkuraj, cwiya leqraya. Aseggas-nni tewwi sixième. Tura tcomplexe meskint, tekreh lecyax, tekreh imawlan, tekreh kullec. Alors imecṭaḥ ilaq ad ten-nefhem. Mačči c'est la fin du monde, ma yewwi-d 4 sur 10, dɣa atan nenɣa-t, atan, c'est faux. La presse, mbeɛd ikreh leqraya, Alors, juste akka ad yawi le congé, la liberté. Ad iṭṭef ad icerreg ikayiten, ad icerreg kullec. Yiwen wass i tilivizyu-agi n Lezzayer, wwin-iyi bac ad balak wagi ad tt-iwalan, isem-is Faḍa Letnayen. Alors, nnan-iyi-d, amek ara nekkes ugur-agi i warrac imecṭaḥ? Kerhen leqraya. Kerhen tiktabin-nsen. Ẓer acu xedmeɣ? Wwiɣ les cahiers-inu, c'est première année. Première, deuxième, troisième, quatrième, yakk leqraya akk. Wwiɣ-ten, fkiɣ-ten i réalisateur, nniɣ-as ad ten-ɣur-k. Bad ugad i d-werraɣ i warrac. La, non, yeɛni, ɛla lmubacir, en direct. Nniɣ-as akayi-agi inu. Première année ibtida'i. Ass-agi yesɛa une valeur morale. Yesɛa lqima, ur zmireɣ ad s-fkeɣ ssuma. Xaṭer d akayi-inu, asmi qqareɣ sana ula ibtida'i, sana talta, rebɛa, urant-id, yekteb deg JSK. Urant-id, wwḍeɣ-d lḥuma, qqaren-as, supporter JSK, c'est normal. Arrac n lḥuma, walan-t. D acu walan? Walan kan JSK-nni, akayi-nni, xaṭer iwala-t-id di tilivizyu, JSK. Normal, yesɛa lqima-ines. Bɣiɣ ad d-iniɣ, arrac ilaq yid-sen dialogue. Wali anda yesɛa ugur. Ma yella d ccix i d ssebba, ilaq ccix ad ibeddel. Ma d imawlan, ilaq imawlan. Ma d la méthodologie, menhajiyat n tedris, ilaq ad tbeddel. L'essentiel, mi nufa ugur, ad s-naf tifrat. Ma yetɛelleq bi tefsir l-aya, mujmal, ncallah, atan Ax Yusef, ad k-d-yawi les cassettes, tecfiḍ-as? Ad k-d-yawi les cassettes deg-s tefsir en détail f l-aya i d-tenniḍ. Bac ur iruḥ, yeɛni, ad rebḥeɣ lweqt. Xaṭer yezmer yiwen ad iwali ḍahir, ḍahir. Nekni ɛlina bi ḍahir, wallahu yatawalla ssarayir. Aṭas n tidet i ɣ-d-ibanen di ddunit, walakin tidet tameqqrant ad tt-naf di laxert. Wagi le sens global n l'aya. Benti taneggarut i d-ihḍer, yeɛṭiha ṣṣeḥḥa, imi d-tenna ɣef lḥadit. D ṣṣeḥ, win yebɣan ddunit ad yetbeɛ abrid n tmusni. Win yebɣan laxert, d abrid n tmusni d lɛilm. Win i tent-yebɣan i snat, ddunit wa laxert, u d tagi ilaq ad tt-ixdem bnadem, ddunit akked laxira. Rebbi ad: وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا. Tamusni, tamusni, tamusni. Walakin lɛilm-agi, ilaq ad nesɛu fell-as tismin, u ilaq ad nɛetteb fell-as s lxedma. Tura i sen-d-nniɣ dagi watmaten-nni, slan-as, Allah ibarek, atni irgazen-agi ibaḥan, ad ten-iḥrez Rebbi. Ttabaɛen di ṛṛadyu, mačči am kunwi les jeunes ttabaɛen ṛṛadyu, mi xaṭi-ken, yak, ẓriɣ. Alors, smektayen-d s yiwen n wawal, nniɣ-t-id di ṛṛadyu acḥal ayagi. Ḥefḍet f yemɣaren. Ini-as win yebɣan seksu s wudi, a s-inin medden a sidi, ilaq ad icrew tidi. Ṣaḥ? Tebɣiḍ seksu d wudi, a k-inin medden a sidi, ma tesɛiḍ leqder di la société, ilaq ad tecrew tidi. Ama di lxedma, ama di leqraya, ama, والمثل ينطبق على الجميع. Akka a benti, lɛilm ilaq ad t-nḥemmel, wa nesɛu fell-as tismin, wa t-neḍleb bila ḥudud, sans frontières. Lɛinṣer i tufiḍ tamusni, awi-tt-id. الحكمة ضالة المؤمن أينما وجدها فهو أحق الناس بها، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Di taggara, gma-tneɣ atan ihḍer-d ɣef tjaddit. D ṣṣeḥ, timucuha. Kent-id yiwen n wawal, xedmet fell-as. Wellah ar tamusni ad d-tefk tmacahut akter n tilivizyu. Ẓriɣ awal-agi yewɛer, mi t-id-iniɣ, parce que ssuriɣ fell-as. Ad k-id-prouviɣ scientifiquement belli tamusni n tmacahut tif 1000 fois tilivizyu neɣ l'internet neɣ kra. Yewɛer wawal-agi, walakin ẓriɣ belli iṣeḥḥa. Les psychologues ass-agi ttqelliben d acu n lexṣar i yeḍran deg wallaɣ. Ufan ssebba tamezwarut d tilivizyu. Lukan teẓrem les inconvénients n tilivizyu, d leɛǧeb. Parmi les inconvénients timeqqranin, تدمير خلايا المخ وإضعاف الخيال. Ad d-fkeɣ exemple. Ma d-yenṭeq umɣar neɣ tamɣart, ad tehder i yigerdan, surtout mi ara zzin i lkanun, tagi qqaren-as tamussni n lkanun. Tamussni n lkanun, ad tt-id-iniɣ s ṣṣut ɛlayen. Tamussni n lkanun. Ad s-yini macahu, ad yebdu ad d-yeḥku. Timucuha, timucuha, timucuha. Wigad yettaken tameẓẓuɣt, lxayal-nsen yettimɣur. Mi ara s-inin waɣzen, teryel, sselṭan yesɛan sebɛa yessi-s, yeḍra wakka, yeḍra wakka. Lxayal-nsen igerdan, ad slen en même temps, lxayal-nsen ixeddem. Ixeddem. Tura c'est les télévisions, l'image, af. L'image, iwala l'image, c'est bon, dayen, mux-is ibloqué. L'image d tawaɣit. Telha l'image, walakin mačči tout le temps. Ayen lxayal, même tura ṛṛadyu tesɛa lqima kter n télévision, attention. Ṛṛadyu. Walakin malheureusement, yusa-d yiwen zzman, yebɣa ṛṛadyu, imma i ukuwafur, neɣ i uṭaksiyur, neɣ i tmeṭṭut i tkuzint, tura mi tsawel tilivizyu ar daxel tkuzint. Ar daxel tkuzint. Mi d-nniɣ awal-agi, mačči d tilivizyu diri-tt, non, listixdam-ines. Ça veut dire, agerrujen i d-ǧǧan imezwura, neḥfeḍ-it s tmucuha. Surtout ma tili amuselsel, mi ṭṭsen igerdan, azekka nkemmel amuselsel. Uɣal tura ttabaɛen imuselsalat n 150 ḥelqa. Allah ya Rebbi, mačči d tajaddit-nneɣ, mačči d taqbaylit-nneɣ, mačči d les valeurs-nneɣ. Eh, baba ya baba. Ad teffeɣ yelli-k neɣ mmi-k, mbeɛd ruḥ tura kcem-d-as. Ad s-tehḍeḍ tajaddit, akin c'est démodé, yeǧǧa-ken zzman. Faqu, ad neǧǧ zzman, mačči kan, vraiment tkellxem a les jeunes. Belli ṣafi, ur ɣ-yeǧǧi ara zzman, mazal ad nɛic zzman. Mi ad neqqar un redressement, ilaq ad nuɣal ar tala, ɣer lɛinṣer umi zeddigit waman, ad nsew l'eau de source. Mbeɛd, il est civilisé, pas de problème, il est à jour. Tbeɛ l'internet, tbeɛ la technologie, ok. Mais attention, la base. Asteqsi-agi yeḥwaǧ aṭas n wawal. Smeḥt-iyi, mazal-iyi rebɛa les conférences, quatre. A wi-yafen d iferfer, d aferfer, bɣiɣ ad iliɣ yid-wen, ad ken-ǧǧeɣ ul-iw, ǧǧet-iyi kan ruḥeɣ. Ciao. Bon, السلام عليكم. الأستاذ بويزري، الشيخ، والدكتور، والحاج، ad t-neckeṛ على النصائح القيمة و la conférence-agi. Ya, aṭas i ḥefḍeɣ ɣur-s, u mazal ḥefḍeɣ. Yesteɛlem-iyi, ya. Yesteɛlem-iyi snat leḥwayeǧ, yas-d fell-asent zik. إنه علمني علوم الرحمة وعلمني أن الحق خير وأقدس ما في هذا الوجود. As-tfehmem neɣ ala? Yesteɛlem-iyi ṛṛeḥma. Ṛṛeḥma. Ɛulum ṛṛeḥma, u yeqqar-iyi-d lḥeqq, d netta i d lsas n ddunit-agi. Abrid lḥeqq. Wa cukran. Ṣṣlat ɣef Nnbi Ṭṭaher i d-issiwḍen lexbar akken dat yawma weḥnin. Ṛebbi fteḥ-aɣ lbaṣar, ad yers lxaṭer, kečč kan i d lmuɛin ay aḥnin ay ajebbar, qelɛ-aɣ ma leɛfar teǧɛleḍ-aɣ d ṣṣaliḥin. Wa cukran.